Şimdiki kazanlar yekpare kazan, tek parça. Bunlar kesildikten, tamir işlemi yapıldıktan sonra bir hata yapılıyor. Bakın bizim ustamız ne yapmış? Plastik kaynağı yapıyor. Bunun makinesi var, gördüğünüz gibi eriterek kesilen yerler birleştiriliyor. Bazıları işte açıyor bu kazanları. Ondan sonra sıkıyor Dyson'ı bilmem neyi. Tutuyor, tutmuyor. Su sızıntısı oluyor. Böyle profesyonel yapmak, profesyonel işçilik çıkarmak lazım. Bunları gösteriyoruz sizlere ki bilin, öğrenin diye. Bakın ne kadar güzel oldu. Bu artık asla sızdırmaz. Easy mi? Çok easy değil. Ama biraz kolay.